Ja tenim a punt a la Glòria Bosch, que és poeta i forma part del grup de poesia i teatre Veus de Dona. Un aplaudiment per la Glòria Bosch. Jo vull donar les felicitacions a l'Elisabet perquè has estat impressionant. A més a més, el conte l'ha escrit ella, que això té molt mèrit. Bé, gràcies per haver vingut i sobretot gràcies als que han fet possible que aquest projecte es faci realitat. Bé, com ha dit l'Anna, formo part del grup Veus de Dones, que té com a objectiu donar a conèixer la poesia escrita per dones. Avui llegiré uns quants poemes que formen part d'alguns muntatges que hem fet fins ara i també recitaré alguns poemes meus. Començaré amb un fragment d'un poema de la meva estimada amiga i poeta Consol Sánchez, que segur que estaria entre nosaltres si no hagués tingut que fer un viatge massa llarg. Ella ens ha deixat una gran lliçó de vida i sobretot de fortalesa, com queda reflectida en aquests versos. El universo, mi querida mujer ambigua, es de las valientes, de las osadas y atrevidas, de las que son paladines de nuevas aventuras, las resueltas a avanzar, aunque sea cayendo, las audaces que no temen abrir los brazos y vaciarse, las determinadas a ser un infinito de posibilidades, las leonas en la selva del aburrimiento, las estoicas ante los mordiscos de la vida, las invencibles que se renuevan a golpe de inspiración, las que no preguntan si amar es una tontería, sino que aman sin por qué. De Cristina Perigosi Foscari. Te amo como mi semejante, mi igual, mi parecida, de esclava a esclava, parejas en subversión al orden domesticado. Te amo esta y otras noches, con las señas de identidad cambiadas, como alegremente cambiamos nuestras ropas, y tu vestido es el mío, y mis sandalias son las tuyas. Como mi seno es tu seno, y tus antepasadas son las mías. Hacemos el amor incestuosamente, escandalizando a los peces y a los buenos ciudadanos de este y de todos los partidos. A la mañana, en el desayuno, cuando las cosas lentamente vayan despertando, te llamaré por mi nombre y tú contestarás, alegre, mi igual, mi hermana, mi semejante. Bé, ara 4 poemes de la meva collita. El primer es diu Hilo y aguja. En la década de los 70 solía mirar por el ojo de la aguja. Mi madre perdía vista y yo con suma precisión pasaba el hilo en cuestión de un segundo. Aquello era pedir y cantar. Ahora escasamente coso algún botón y mi agudeza visual ya no es la misma. A veces zurzo ideas, hago remiendos, deshilacho mi alma, cajón desastra. No soy experta en sostener la aguja. He intentado coserme alguna vez la boca y nunca consigo un acabado perfecto. Siempre queda un hueco visible por donde las palabras escapan. Mi madre se empeñaba en que yo aprendiera a ser una eficiente ama de casa, pero le salí poeta, rebelde, remendada, que pierde a veces el hilo de las cosas y no acierta con el nudo de la corbata. Poema Instancia. Me dirijo a ti por la presente, si tienes a bien adjudicarme una noche cualquiera para besarte a la luz de la luna o entre tinieblas,
entre mis sábanas o entre tus piernas. Siendo consciente de que mi premura es incompatible con tu escasez de tiempo, efectúo las gestiones oportunas a fin de que no caduque mi deseo. Esperando cumplir los requisitos establecidos a tal efecto, curso esta petición con carácter urgente y adjunto documentación en forma de verso. En Barcelona, a una hora cualquiera y en un día impreciso del mes de noviembre, firmo la presente instancia desde mi cama, acechando la puerta con obsesiva mirada. Aromas. Hueles a canela y a tabaco, a vino dulce y a perfume caro. Tu nuca huele a ginebra, tus besos me saben amargos. Hueles a ciudad y a sudor ácido, a café recién hecho y a piel de plátano. Huele tu cuerpo a sábanas de raso, al insomnio de la noche. Hueles a cansancio. Hueles que esto se acaba. Huelo que dejaré de olerte. Al menos tenemos buen olfato. Ya te quiero hasta sin comillas, sin puntos suspensivos, sin acento, sin mayúsculas. Te quiero y no sé si quiero ocultarte entre paréntesis, poner punto y seguido a cada encuentro, dejarte entre guiones, subrayar cada verso que me inspiras. Ya te quiero hasta sin palabras, sin comas, sin interrogantes, sin conjunción ni sílabas. Te quiero, por supuesto, sin punto y aparte. No deseaba mostrarte mi texto amoroso. Prefería escribir un poema en tu cuerpo con mis dedos sordos, pero tú te fuiste hacia tu diptongo y me dejaste temblando, apoyada en el folio. Ya te quiero. Quizás ya te quise antes de que supiera que iba a quererte, pero me atraparon los signos, la geografía de tu nombre, el código del lenguaje. Ahora ando a la deriva por la hoja en blanco, pero echo el ancla en una esquina y en minúsculas, y con un lápiz gastado dispongo fecha y despedida y firmo que te quiero ante notario. Un poema recordant a la nostra estimada Gloria Fuertes. Hay quien dice que estoy como una cabra. Lo dicen, lo repiten, ya lo creo. Pero soy una cabra muy extraña que lleva una medalla y 7 cuernos. Cabra. En vez de mala leche, yo doy llanto. Cabra. Por lo más peligroso me paseo. Cabra. Me llevo bien con alimañas todas. Cabra. Y escribo en los tebeos. Vivo sola, cabra sola, que no quise cabrito en compañía. Cuando subo a lo alto de este valle, siempre encuentro un lirio de alegría, y vivo por mi cuenta, cabra sola, que yo a ningún rebaño pertenezco. Si sufrir es estar como una cabra, entonces sí lo estoy, no dudar de ello. Cántico de Rosa María Rufián. Me gustan las mujeres esdrújulas, sin brújula, sin mítica, con tónica. Las que aman con las vísceras, las células, las glándulas. Las rítmicas, intrépidas, impúdicas. Las pérfidas, ingrávidas, poéticas. Las mágicas. Las lésbicas, lunáticas. Me gustas tú, y tú, y tú, Andrómeda,
erótica, magnífica, política, mujerica. Bueno, y por último otro poema de Rosa María Rufiel que lleva por título Sobrevivientes. Yo conozco tu locura porque también es la mía. Somos locas rebeldes, locas del estar vivas, locas maravillosas, estrafalarias, floridas, ovejas negras, descarriadas sin remedio, vergüenza de la familia, pero piezas de seda fina, amazonas del asfalto, guerrilleras de la vida, locas de 1000 edades, llenas de rabia y gritos, buscadoras de verdades, locas fuertes, poderosas, locas tiernas, vulnerables. Cada día una batalla, una norma que rompemos, un milagro que creamos para poder seguir siendo. Locas solas, tristes, plenas, mujeres locas, intensas, locas, mujeres ciertas.